Lukhimon aron ke paklang abang kurusa lokon inti handshake alang ni pirthi along nimkan trokep ranet kep rani net kep an hache si 2014-24 Jun ke pirthi pen chiti binsi bining an ke indeng sirkep an ke chok kirjuni ke chang ani talon ponlong lasipinya jai mek along lokon inti aphan ke kroera tum karbiang long tokono bangsi duar baguri angkang lakhahini dolamara papuram to biarong long dua kengri lukhimon aduan pin along bangsi anu tinta hiduni sangko long lasi dai meka tengpen ada profile toxic pen kangki metse depen rap depen lukhona phan dua chu ponong lasopi bisoy jangtu sangtumar sarla kimsomara tumpen aliranlon pen kempu ahem anak almu kecegen kusa lukhoni hensek kachiti benati manong hiduni sangko long api puthot ke sampor phai ke thoma porpen dowan kang thir along ruar chu pontusi puthot hempu chiti bin kirjume chu hang ponsi bangso jainek insam pen pitan ko News 24 Karbiang Now.